Bueno, banda, el día de hoy me encontraba cenando en una pollería, ya estaba un poco tarde, por eso estaba a la vez casi vacío. Y de ahí me di cuenta que había un perro de mi costado mirándome cómo comía, ¿no? Me dio pena, así que decidí invitarle un poco de mi carne, pe. Ahorita estoy grabando, estoy editando este video, yo estoy ahorita dirigiéndome a mi casa. Y pues, como vi que le gustó la carne, decidí darle todo, pe. Y bueno, mano, salí afuera a darle la presa para que no tenga ni yo ningún tipo de problema en el restaurante de estar dando de comer a los perros, ¿no?